No yog zaj video thib yim kuv yuav los hais txog file photo na. Thaum uas peb yuav nkag thaij duab ces peb mus hauv menu no na. Tas ces peb tsum txauv ntawm qhov no na, lub thib ib no na. Ces peb nkag tau no ces peb yuav tsum xaiv lub thib ib ntawm no na. Yog tias peb mus txog ntawm file format no ces peb mus nias rau file raw thiab file JPEG na. Thaum peb xaiv file raw thiab file JPEG ces thaum uas peb nias thaij ib zaug xwb ces yeej tawm ob daim duab na, ok. Ces yog file raw ces thaum coj mus kho ces kho yooj yim dua na. Uas yog qhov ntawm size no ces peb yuav muab xaiv tus number loj tshaj plaws na. Nyob ntawm no, nyob ntawm no yog tias peb xaiv 32, 32 no ces peb daim duab ces nws yuav txiav tau ob sab no me me na, ok. Uas yog tias thaum peb xaiv 11 na, pom me me ntawm no xwb vim nws yog 11 lawm. Uas yog thaum uas peb xaiv 16 9 na, ces nws yuav loj tag nrho na, ok, nws yuav loj tag nrho hauv no na. Uas yog feem coob yog thaij duab ces peb siv 32 ntau na, ok. Sawv daws nco ntsoov hais tias thaum uas peb yuav tso los no ces saum koob thaij thiab li qhib tau cov no xwb na, uas yog hauv xov tooj ces auto lawm na, ces peb yeej qhib tsis tau li no na. Sib ntsib dua rau zaj video thib cuaj, ua tsaug.